Helo a chroeso I Cymrucast. Os ydych chi, fel fi, yn edrych ymlaen at gemau ail gyfle Cymru yng ngwpan y byd, dyma'r fodcast I chi. Byddwn ni'n siarad tactegau, dewisiadau tîm, ciciau ysmotyn, pwysigrwydd y gêm fawr a llawer mwy. Yn ymuno â fi yn y studio, mae panel o arbenigwyr pêl-droed Cymru, cyn-gapten Laura McAllister, Neil Jones, Tom Ramasut a'r dyn ystadegau ni, Iolo Cheung. Mae gyda ni hefyd enwau mawr yn ymuno â ni yn Zoom. A legend Ashley Williams, a because he's worth it, David Ginola. Croeso cynnes I chi gyd. Nia, reit, wyt ti'n barod am y gêm fawr? Dwi'n barod, dwi ddim yn chwarae Jason, just cefnogi, barod I cefnogi. Pwy bynnag da ni'n gwynebu, dwi'n credu mae gêm mwyaf yn hanes pêl-droed Cymru yn fy marn ni. Iolo, ble mae hyn yn sefyll o ran hanes Cymru pêl-droed? Mae hwn yn sgwrs dwi wedi cael efo dipyn o bobl wythnos yma. Dwi wedi holi nhw, taswn ni'n ennill y gêm yma, ydy o'n fwy na curo Gwlad Belg yn yr Euros. A dwi'n meddwl mae pawb wedi gofyn y cwestiwn yma I hyd yma, wedi jyst mynd, cwestiwn anodd, ddim yn siŵr, felly mae o mor fawr o hynna, dwi'n meddwl. A Laura, ar hyn o bryd, fel ni'n gweld, mae pêl-droed yng Nghymru, mae'n uniaethu'r genedl. Wel, mae'n hynod o bwysig i'r genedl, nid jyst I chwaraeon, oherwydd mae'n siawns I roi Cymru ar llwyfan y byd a dangos i'r byd delwedd gwahanol o Gymru hefyd, a jyst gwerthu Cymru i'r byd, a dyna siawns I ni nawr. A dyma pam fi'n meddwl bod hwn yw'r gêm mwyaf, oherwydd mae'r cwpan y byd wedi newid hefyd, a mae'n mwyaf na'r cwpan y byd yn y gorffennaf hefyd. A beth sy'n diddorol, wythnos yma, Tom, mae'n anodd I Rob Page, achos mae gêm yn erbyn Gwlad Pwyl hefyd. Gêm fawr hwnna hefyd, ond ar un ar dydd yn enfawr. Ond mae gan Cymru sgwad da nawr, mae gen nhw strength in depth, felly maen nhw'n gallu dewis chwaraewyr am y gêm. Y dau gêm, felly bydd nhw'n cael tîm gryf am y dau gêm hwnna. Wyt ti'n meddwl, Laura, bydd y gêm yn erbyn Gwlad Pwyl yn achosi problemau I Rob a'r garafan? Wel, yw rhyw radda, oherwydd mae rhaid cadw y chwaraewyr I gyd yn ffit ar gyfer y gêm mawr ar dydd Sul, ond ar y llaw arall, mae siawns I just testo rai o'r chwaraewyr sydd ddim wedi cael lot o game time dros y wythnosau diwetha, a hefyd just gweld sut mae'r tactegau yn chwarae lan, really, yn y gêm yn erbyn Ukraine neu'r Alban ar y dydd Sul. Ond I fi, mae yna siawns hefyd I roi rhyw fath o game time I rai chwaraewyr, achos mae yna lot o carfan ddim wedi chwarae lot dros yr wythnosau diwetha. Ie, ti'n cysuno? Ydw, ond I fel chwaraewyr ddim yn hoffi cael gaps mawr rhwng gemau. A mae siawns hefyd i'r boys ifanc, mae Rob Page wedi dweud wrthnos yma bod y boys ifanc am chwarae yn y gêm hynny. A mae'n neis iddyn nhw cael chwarae mewn gêm sy'n cystadleuol. Mae'r canlyniad yn bwysig, ddim jyst yn gêm gyfeillgar. Ond hefyd, hwyrach by'n distraction bach neis I chwaraewyr. Mae gymaint o pwysau arnyn nhw am y gêm dydd Sul. Distraction bach neis I cael used to be maen nhw'n wneud ar gêm fawr. Edrych ar y fideo fel mae Laura wedi dweud. Dwi'n siŵr bod nhw'n wneud pethau yn y system sy'n debyg iawn I be maen nhw'n wneud dydd Sul. Chwaraewyr gwahanol, a maen nhw'n edrych yn ôl ar y fideo. Mae hyn definitely yn gweithio, hefo chwaraewyr gwahanol, wrth gwrs, a di hyn ddim yn gweithio. Cwestiwn pwysig hefyd, wyt ti'n barod am cicio'r smotyn yn erbyn yr Alban neu yr Ukraine, achos o'n i'n tweeto mas neithiwr, ydyn ni'n barod, a ti di dewis 5 chwaraewr? Wel, mae'n dibynnu pwysig ar y cae, achos os mae cicio'r smotyn, Pwynt da. rhaid I rhywun rhedeg am 120 munud. A'r cyd-destun hefyd, pwy sydd wedi chwarae'n dda yn ystod y gêm. So mae yna lot o ffactorau. A mae Rambo jyst wedi colli un. Wel, cic fel ti di cicio. Iolo, right, ti di wneud y stats, wyt ti? Do. Felly'n amlwg mae pawb yn disgwyl I Bale a Ramsey fod yr ddau brif chwaraewyr i'r gymryd rhai. Mae yna cwpl o'r erys sydd wedi cymryd nhw'n eitha rheolaidd i'r clwb nhw fel Kiefer Moore, fel Harry Wilson. Brennan Johnson hefyd, mae'n debyg fydd o ar y cae ar y diwedd. Felly, dwi'n sôn am chwaraewyr fel yna. Ar ôl hynna, does o ddim lot o brofiad. Wyt ti'n gofyn I chwaraewyr profiadol fel Joe Allen gam I fyny, ond mae oedd methu yn I Gymru o blaen. Ben Davies, Ethan Ampadu, pen profiadol ar y sgwyddau ifanc ydy rhywun fel fo. Ond, yr ochr arall o'n efo di yn y gol, achos mae Danny Ward efo record reit dda am penalties. O le mae gennym ni un, dwi'n rhy hyderus am y rhai sy'n cymryd nhw I ni, ond dwi'n eitha hyderus am y golwrs gyda ni. Dwi'n meddwl mae'r ystadegau fo rhywbeth o, mae'n arbiter un o bod 3 penalty
Mae o'n wynebus yn record reit dda am golwr. A hefyd, mae yna stori yn di, Wayne Hennessy wedi colli'n. Ie, mae record o'n lot gwell na'n Wayne Hennessy, sytia un o bob 7, a mae Hennessy, oedd na rhyw shootout mewn cwpan Carabao, dwi'n meddwl, lle oedd na 10 kick o'r spotyn, nath o ddim arbed dim un ohonyn nhw, a wedyn methu un. Felly, Danny Ward o blaen Hennessy penalties, dwi'n meddwl. Nath o statman dweud wrtho fi yn gynharach hefyd, mae'r dynion erioed di bod mewn cicio spotyn, ond mae'r menywod wedi, a di colli 5 allan o 5. So, gobeithio mae'n tradoddiad newydd os mae'n cynnig hynny. Gobeithio. Reit, yn ymuno â ni drwy Zoom, mae un o'r ser mwyaf pêl-droed y 90au gyda Ffrainc, PSG, Spurs, Newcastle United ac Aston Villa. Croeso i Cymrucast, David Ginola. Welcome, David. Bonjour, David. How are you? I'm very well. I didn't understand a word, but it sounds amazing. It's much better than my French, put it that way. David, it's so lovely to have you on the show. Thank you very much indeed for joining us. Let's talk about Wales. We've got this massive game. We are one football match away from the World Cup finals. What do you think of Wales' chances? Great chance, you know, especially when you think about the last time you played in the World Cup was in 1958. I mean, such a long time ago. It would be amazing. It would be amazing for the Welsh people, the Welsh fans, and I think you deserve that because in the last few years you've shown that you're just there. Not yet, but you know it's very, very close to be amongst the last teams to play in the final competition. And I really hope that. Wales will be there, but you know what? You play Scotland or Ukraine. It will be a tough game against Austria. You did very well. You rely a lot on Gareth Bale, obviously, but it will be a team effort. It's so lovely to hear you speak so wonderfully about our country and our football. But from a coaching perspective, if you were Ukraine or Scotland, which players out of that Wales squad would you have to give a lot of attention to, especially our attackers? I don't want to point one player in particular. I think it would be the whole team. Obviously, Ukraine or Scotland, depends who's going to play against Wales. We'll have to concentrate on Gareth Bale because he is the one who's scoring goals. He's the one who does make the difference, even if he only plays 77 minutes in the last few months. I mean, it's not a lot. But when you have a player like that with such, so much talent, it can make a difference on a free kick. It can make a difference on any kind of action during the game. So it would be very tricky for the Scottish manager or the Ukraine manager. Laura? Bonjour, David. Going back to the big game on the 5th, how important do you think home advantage will be in terms of the atmosphere and how we set up as a team? It's always an advantage, especially when you think about the importance of the game. You're not just playing a game like that. The outcome of the game is, and you realize that when you think about 1958, the last time it's been more than half a century. It's a lot. It's a long time. So you think about just the importance of that. This is a goal. This is an amazing target for them, and I hope they will understand the importance. If they want to cry, if they need to cry, they need to cry before the game, not after the game, because after the game, it's going to be too late. Well, listen, David, we wish you the very best. Thank you so much for joining us. As we say here in Wales, diolch yn fawr iawn. You're a celebrity. We need to get you out of here. Yeah. Good luck. Thank you. To all of you. Thank you. Merci. Thank you, David. Merci. Right, yn ystod Cymrucast, da ni'n mynd i edrych ar yr archif a pigo mas atgofion arbennig. Da ni'n mynd i ddechrau efo'r Euros, sgorodd Harry Robson-Cano un o'r gols mwyaf Cymru erioed gyda'r Cruyff turn lle roedd Hal yn anfon Fellaini nôl i Frwsel. Right, Tom, be chi di pigo mas? Jace, dwi eisiau siarad amdano y pwysigrwydd o'r wing-backs yma, okay? Fyna, ti'n gallu gweld tails, mae'n rhaid i wneud gwaith defensif a attacking. Achos mae'n yn y box fyna, mae'r 3 defenders yn edrych ar tails a mae'n
allawio Robson Canu I troi a, well, the rest is history. Mae hwn amazing, ydy. Mae'n amazing. Ti'n cofio'r gol na? Ond mae'n bwysig dweud hefyd, ynddo, bod yr wing-backs dy gyda ni naw yn lot well i ddweud y gwir, yn technegol na Neil Taylor a Chris Gunter. A dyna siawns i ni, really, i just roi y bel gorau mewn i'r bocs ar gyfer rhywun fel Kiefer Moore falle neu Gareth Bale. Pwy sy'n dod gyda'r spark yn y gêm fawr, ie? Mae gen i ni nifer rwan sy'n gret. O'n i'n arfer jyst yn edrych ar Gareth Bale, a dyna pam oedd o'n sioc, actually. Hol Robson Cano oedd y ser ar y diwrnod hynny, ond rhywun da ni gallu edrych ar, wrth gwrs Gareth Bale, wrth gwrs Aaron Ramsey, ond hefyd Harry Wilson, wastad yn y gemau diweddar, dim jyst am clwb ond am Cymru hefyd. Mae wedi dod â just X-factor bach, mae'n greadigol, mae llawn egni, da ni'n gwybod pa mor bwysig mae Nico Williams wedi bod ar y chwith hefyd, a mae egni o mynd i bod yn really bwysig os da ni'n mynd efo 5 yn y cefn, achos o bydd yn ychwanegu'r width da ni angen i lawr y chwith. So, nifer o bobl. Da ni'n mynd i ddangos gol Dan James nawr, ac y pwynt ydy, mae yna digon o boys sy'n achosi problemau. Na fe, pam na amddiffyn yn drop o mewn fan hyn, mae rhaid ni cael chwarae sy'n gallu unlockio'r dor. A ti'n gallu gweld fan hyn, mae Wilson, mae Ramsey, a mae James, a hefyd felly Bale neu Kiefer Moore. A wedyn, maen nhw gallu cymryd y chwaraewyr arno a wneud y rediad. A mae gallu, wel, yn y clip yma, ti'n gallu gweld Wilson yn gweld y pas a yn execute o'r pas yn perffaith. Mae'n opsiynau gyda Rob Page, yndi, Iolo? Yndi, o ti sôn am Wilson o fyna, mae faint o assist mae wedi cael enghraifft i Fulham tymor yma yn anhygoel. Rhywun fel Brennan Johnson sydd wedi cael tymor gwych i Nottingham Forest hefyd. Di heb sgorau Gymru eto, ond mater o amser ydy, dwi'n meddwl, i chwaraewyr fel yna. A fel ti'n sôn, mae yna chwaraewyr mewn sydd grybwyll Nico Williams, ond pobl fel Dan James, Kiefer Moore, hyn o Johnny Williams, maen nhw gyd i sgorio gols i ennill gemau ni yn y blynyddoedd dwytha, yn yr ymgyrch dwytha, yn y Nations League dwytha hefyd. Felly mae yna chwaraewyr sy'n gallu popio fyny efo gols rwan pan da ni angen o. Ond mae Kiefer Moore yn holl bwysig i'r prosiect, yndi? Kiefer Moore, achos mae'n chwarae'r enfawr, ond os yn dde neu Bale, mae dau o'n nhw'n yn cymryd llawer o defenders iddyn nhw, a mae'n creu space am chwarae'r eraill. Mae balance o'r attack yn gwych. Mae gen ti Dan James yn tu ôl i amddiffyn, a wedyn mae gen ti chwaraewyr sy'n gallu sgorio gols. Ti'n gallu gweld yn y clip yma. Mae Ramsey yn y box, mae Roberts yn y box, Kiefer Moore neu Bale, a gen i chwaraewyr sy'n gallu cosio amddiffyn problems dros y pitch. Dwi'n gwybod mae Dan, sorry, dwi'n gwybod mae Dan James yw wastad o dan bwysau gan pobl fel ni, yn dweud bod o ddim digon glinigol, ond mae'r waith mae o'n wneud oddi ar y bel yn allweddol i be mae'r boys arall yn cael wneud. Ond i'n mynd i weid, mae Kiefer mor dda yn yr awyr hefyd, yndi, Laura? Mae ond dyn ni gyd yn siarad am spark yr chwaraewyr ymysodol, ond mae spark yn dechrau yn y cefn, i ddweud y gwir, achos os chi ddim yn seto lan go iawn a just adeiladu o'r cefn, sdim siawns o Kiefer Moore gael y bel yn y safle gywir, a dyna'r peth. Fi'n mor falch i weld rhywun fel Ethan Ampadu yn chwarae yn reolaidd a gweld y fath o perfformiad sy'n dod o Joe Rodon heb chwarae i Spurs yn ystod y tymor. A hefyd Ben Davies. Mae'n Mr Reliable yn Ben Davies. Ond mae'n wastad yn chwaraewyr technegol hefyd. A mae Ben wedi bod yn fab dros Spurs hefyd. Dyna peth, fi'n siarad lan i'r amddiffynwr. Da iawn. Right, amser nawr i tactegau Tom. Tom, bant ni? Wel, jyst edrych ar y gêm diwethaf, oedd Cymru yn chwarae 3-5-2 gyda Allen fel pivot a Ramsey a Wilson fel 8, a wedyn James a Bale up top. James yn edrych tu ôl yr amddiffyn a Bale yn y pocket gyda Ramsey a Wilson. Falle maen nhw gallu newid hynna gyda Morel a Allen fel double pivots a wedyn Ramsey yn y 10, maen nhw'n gwneud hynna o blaen hefyd, a wedyn mae gen ti dipyn bach mwy o chwaraewyr amddiffyn, a wedyn mae Ramsey yn gallu mynd dros y cae i gyd yn y 10, a mae gen i free roll yn effect.
Diolch Tom, dros y degawd diwethaf, dyn ni wedi siarad am genhedlaeth eiraeth Cymru dan arweiniad Bale, Ramsey ac Allen, ond nawr mae yna tôn newydd o chwaraewyr ifanc fel Brennan Johnson a Sober Thomas wedi dod i'r amlwg. Maen nhw'n cwrdd y penwythnos yma yn Wembley yn final gemau algyfle y bencampwriaeth, Huddersfield Town, Nottingham Forest. Felly, Iolo, dyn ni'n dechrau gyda ti os ni'n gallu. Dwi'n licio nhw. Ydyn nhw'n barod i ddechrau dros Gymru? Brennan Johnson o bosib yndi, mae wedi cael tymor gwych, dwi'n meddwl 19 o goliau, mae wedi creu 10 hefyd, nath o greu un gol na i Reuben Colwell yn Gêm Cymru hefyd, felly mae wedi cael tymor gwych, mae o'n dangos o spark na'n barod, dwi'n meddwl pwy bynnag fydd yn ennill yn Gêm Algyfle'r Championship, fydd Brennan Johnson yn chwarae yn yr uwch gyngrair tymor nesaf, dwi'n siŵr, achos mae o mor dda hynna. Sober Thomas, mae wedi cael tymor gwych i Huddersfield hefyd, ond pan ydych chi'n edrych ar dîm Cymru a lle fydda fo, enghraifft yn ffitio, ti'n meddwl allan cefnwr 10, cefnwr 6, lle mae gen ti Conor Roberts, Nico Williams, felly mae yna dipyn o her ganddo fo i ddisodlu un ohonyn nhw, ond yn sicr mae o'n un o rhai fydd yn cyfrannu dipyn yn y dyfodol. Ond beth am Brennan Johnson ni, ti'n feddwl mae'n barod i chwarae'r uwch gyngrair? Ydw, a dwi'n really edrych ymlaen at wylio fo yn y ffeinal i ddechrau hefyd, ond tymor nesaf, dyna'r peth da chi eisiau cydbwyso. Ti eisiau weld ar y mainc efo clwb mawr, neu ti eisiau fo chwarae pob wythnos. Mae'n well gen i fi weld yn chwarae bob wythnos. Ond just sôn am Gêm Cymru, dwi'n siŵr bydd fo'n chwarae tua diwedd y gêm, a fel amddiffynwyr, ti'n dim byd waith pan ti wedi blino gyda 10 munud ar ôl, hwyrach bydd Cymru angen gol i weld rhywun fel Brennan Johnson yn cynnesu fyny ar yr ochr. A hefyd, falle bydd Brennan yn ennill y gêm. Mae pace yn commodity enfawr yn game, play-off game yn arbennig. Neb yn eisiau gweld chwaraewr dod o'r fainc sy'n gallu redeg mor gyflym a Brennan Johnson, a fi'n siarad fel amddiffynwr. So dyna secret weapon ni yn game yn erbyn Ukraine neu'r Alban, fi'n meddwl. Ac os da ni'n mynd nôl at y nerfysrwydd na am penalties, wel, gret, os da ni'n gallu dod ar hyn fel ymlaen ac ennill o cyn penalties, felly. Amser nawr i gwrdd â cyn Gapten Cymru. Mae'n rhan o theme Match of the Day a final score. Ashley Williams. Ash, croeso, welcome. How are you doing? Good morning, mate. I'm good, thanks. How are you? Very good to have you. We are going to be showing your famous goal that I feel we talk about every time we're on television together. I mean, what a time this was, Ash. Yeah, absolutely. You can show it as much as you like, Jason. I love to see it. No, but it was a highlight of my career, definitely. I think it's the one thing that people always mention and talk about. So, you know, to keep watching it over and over again just brings back good memories. Yeah. And when you look back at that squad mentality you had there, do you feel it's still there, Ash? Yeah, I think it's a little bit different because of new bodies that haven't been together as long as we had. But I do think they have a really good kind of mentality and togetherness. It's different because we went through so much of you know, so many bad times together that we just ended up coming out on the right side of it. But fortunately for them, they haven't had to do that, and they've still kept the you know, the morale of the squad and the tight-knitness of the squad together. So I do think that they're a close-knit squad, considering you've got half the squad that are a little bit older and half the squad that are a little bit younger. Yeah, that's it. The balance is absolutely magnificent at the moment, isn't it, Ash? It is, yeah. I think it's almost, you know, if you're a manager, it's what you'd want. You've got some fresh legs in there, some young pups that are eager to do well and get to, you know, carve out their career for themselves and make a name for themselves. And then you've got some older guys that have, you know, experienced some things and already been to major tournaments, but want to get back there and want to pass on that experience that they've learned to the younger generation. So it's a nice little blend at the minute. And we've been talking about the balance for Rob Page in terms of this game in the Nations League against Poland, and then the game, obviously the big one, against Ukraine or Scotland. What would you do, Ash? Well, listen, I would go for it. I would go for all the games because I understand that you need to be intelligent. You need to be a little bit savvy about how you use your squad. But let's get it right at the end of the day. It's an international football match for Wales. And anytime you pull that shirt on, you want to win. And we want to win. And we want to see, you know, more wins on the board for Wales. So there might be some players that you might need to manage a little bit differently. I'd put the strongest squad out that I can. We've seen the benefits of, you know, doing well in the Nations League. So we'd want to win games. Some players might want more minutes. Some might need a rest. So he's going to manage that with his medical team as he sees fit.
But I do think that it's important to, momentum's such a big thing in football. If you're coming off the back of a win and not a loss, it makes a big difference. Iolo? Hi Ash, I just want to ask, would you be rearing to go in that and playing in that kind of Poland game, or are those situations times where you'd look and think, I want to save myself for a final? Nah, you want to play. Well, I wanted to play, especially if I hadn't been playing a lot for my club side. I want minutes. I want to feel the ball. I want to feel the grass. I want to get my sharpness in. I want to get, a little bit of pitch geography. I don't want to go into that final game a little bit cold and not really having the experience of a game a few days before. Other players are different. When I played, I wanted to play as many minutes as I can, as many games as I can. More repetitions was better for me. So I would be, knocking on the manager's door saying, I'm ready. Let me play, and then let me get my recovery in before the so-called bigger game. Ash, thank you so much for joining us. It's lovely to see you. Diolch yn fawr iawn. Thank you. Right, amser I siarad am Gareth Bale. Laura, mae dal yn bwysig I Gymru. Mae'n masif. Mae'n really diddorol, achos mae diffyg amser ar y cae ddim yn cael unrhyw fath o effaith ar Gareth. A dyna sefyllfa. Mae'n gallu just mynd allan a chwarae ar top ei gêm bob tro. A bob tro mae'n chwaraewr pwysicau I ni ar y cae, a dyna'r peth pwysig. Mae lot o bobl yn siarad am Kiefer Moore yn lle Gareth, ond I fi, chi ddim yn gallu dechrau gyda unrhyw un heb Gareth Bale. Yeah. A heb chwarae clybiau yn Beldrod? Na, yn union, dio heb chwarae bron dim gemau Real Madrid tymor yma, dal di trefynu a sgorio I Gymru, sgorio 5 gol I Gymru tymor yma, a dio ei hun ddim di wneud sgorio mwy na hynna o blaen, hyn oedd yn y dyddiau lle oedd o'n sgorio gymaint I Gymru. Does neb actually wedi sgorio mwy na 5 gol I Gymru mewn tymor ers y 60au, felly mae o mewn purple patch arall mewn ffordd I Gymru, a mae'n dangos dydy o ddim just yn rhywun sydd wedi cyfrannu one-off. Yeah, a mae dal yn edrych yn ffit. Right, da ni'n mynd I ddangos un gol arall, gol yn erbyn Slovakia, Tom. Yeah, so yn y clip yma, ti'n gallu gweld y pwysigrwydd o'r chwaraewyr yn y wal. Achos mae Bale gallu mynd ffordd I chwith, mae golgeidwad yn just, mae ddim yn gallu gweld unrhyw beth, felly mae'n just geso yr un ffordd o'r llall. Yn y tro yma, mae'n geso edrych ar Ashley. Bwysig yn y wal, edrych ar y wal, mae golgeidwad Ashley a Chester mewn fyna, a maen nhw'n gwneud y wal yn enfawr. Ond un peth arall am Gareth Bale, mae dal yn ffit, a mae dal yn edrych fel ffantastig dros Gymru. Mae pob un o chwaraewyr neu rwan yn dechnegol, mae'n chwaraewyr gwych, ond mae o just allan o'r byd yma. Alla jyst adio fyna, achos mae'n pwysig. Mae'r chwaraewyr ar dderhog gyda ni, ond mae popeth maen nhw'n neud, even yn y gol hynna gyda wal, mae yna preparation fyna. A mae hwnna preparation o'r tîm ar ôl y tîm. So coaches, analysts, sports scientists, maen nhw'n pawb yn gyda gilydd I creu atmosffer a tîm sydd yn mor dda, yn ennill, falle nawr mynd i'r World Cup gyntaf erioed. Un moment, ie. Ond I jyst meddwl, mae yna weithio temptation yn wedi pobl stats fel fi, ti'n meddwl, edrych ar rhywun fel Wilson. Ond dyn ni angen stats fel ti. Ond weithio, mae modd edrych ar rhifau, fatha, Harry Wilson yn sgorio gymaint o cicer rhydd, a ti'n meddwl, reit, mae o actually'n fwy llwyddiannus yn cymryd nhw rwan, ond na, mewn gema mawr, mae chwaraewyr fel Bale dal yn camu fyny, dych chi'n methu jyst edrych ar hwnnw, wel, ti fo canran uwch o sgorio free kicks. Na, mae rhywun fel na yn gallu camu fyny pan mae'n bwysig. Mae agwedd a mentality yn golygu mwy na ffitrwydd mewn gêm mawr, a dyna peth sydd dy Gareth yn gemau fel yna. A mor gyffroes yn di. Mor gyffroes. Ie, a mae'r tîm arall, just fe fod ar y pitch, mae gallu just ddim yn redeg, a maen nhw'n pawb yn edrych ar Bale. Mae'n cerdded mas fyna, mae'n neud y national anthem, a mae'n just sefyll ar y pitch, a mae'r amthynwyr a'r chwaraewyr arall yn just edrych o fe, a mae'n, o na. Diolch pawb, ardderchog. Diolch chwaraewyr, lyflu I weld ti. A dyna cyfan wrthyn ni ar Cymrucast yr wythnos. Son, defnyddiwch yr hashnod I gymryd rhan yn y sgwrs ar-lein. Byddwn ni'n ôl dydd Iau nesaf I adolygu'r gêm rhwng Cymru a Gwlad Pwyl, dadansoddi gêm yr Alban yn erbyn Ukraine ac edrych ymlaen at y gêm gael gyfle holl bwysig. Diolch I Laura, Nia, Tom, Iolo, David ac Ashley. Diolch am wylio. Nos da.